Gadewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn gofyn i ti i'n helpu ni, nerthu ni, i dy geisio di gyda'n holl nerth, i dy addoli di, i ddiolch i ti am yr efengyl sanctaidd. Tyrd lawr un plith nawr, ble bynnag yr ydym, i ni yn gofyn i bob yr un ohonom cael profi o'th bresenoldeb, o'th agosatrwydd, ath nerth yma gyda ni. Tyrd, trigar hawrth yn ni'n bersonol wrth ein teuluoedd, wrth ein cyfeillion, cydweithwyr wrth ein gwlad a gwledydd y byd yn y dyddiau tywyll a dyrys yma. Tywallt ysbryd, bendithia, diogela ni. Ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. A fel ych chi'n gweld, i ni yn recordio yn hoedfa heddi ar-lein, ac os Duw a'i mynd, i ni gobeithio fod nôl yn y brif adeilad wythnos nesaf. Wel, gadewch i ni ddarllen o air Duw yr efengyl yn ôl Ioan, penod 19 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ioan, penod 19 ac yn dechrau darllen yn yr adnod gyntaf. Yna gan hynny y cymerodd Peilat yr Iesu ac ei fflangellodd ef a'r milwyr a blethasant goron o ddrain ac ei gosodasant ar ei ben ef ac a roesant wisg o borffor amdano ac a dywedasant henffych well brenin yr Iddewon ac a roesant iddo gernodiau. Peilat gan hynny a aeth allan drachefn ac a ddywedodd wrthynt, wel yr o'i fi yn ei ddwy nef allan i chwi, fel y gwypoch nad o'i fi yn cael ynddo ef un bai. Yna daeth yr Iesu allan yn arwain goron ddrain ar wisg borffor, a Peilat a ddywedodd wrthynt, weler dyn. Yna yr archoffeiriad a'r swyddogion pan welsant ef a lefasant gan ddywedyd, croeshoelia ef. Peilat a ddywedodd wrthynt, cymerwch chwi ef a croeshoeliwch, cynnes nid o'i fi yn cael dim bai ynddo. Yr Iddewon a tebasant iddo, mae gennym ni gyfraith, ac wrth ein cyfraith ni efe a ddylai farw, am iddo ei wneithir ei hun yn fab Duw. A phan glybu Peilat yr ymadrodd hwnnw, efe ofnodd yn fwy, ac a aeth drachefn i'r dadleidi, ac a ddywedodd wrth yr Iesu, o ba le rwy ti, ond ni roes yr Iesu ateb iddo. Na Peilat a ddywedodd wrtho, o'n i ddywedi di wrthi fi, o'n i wyddos ti fod gennyf awdurdod i'th groeshoelio di, a bod gennyf awdurdod i'th ollwng yn rhydd. Yr Iesu atebodd, ni byddai i ti ddim awdurdod arna fi, o'n i bai fod wedi roddi i ti oddi uchod, am hynny yr hwn am troddodes i ti sydd fwy ei bechod. O hynny allan, y ceisiodd Peilat ei ollwng ef yn rhydd. Ond yr Iddewon a lefasant gan ddywedyd, os gyllyngu di hwn yn rhydd, nid wyt ti yn garedig i Gesar. Pwy bynnag a'i gwnelo ei hun yn frenin y mae yn dywedyd yn erbyn Cesar. Yna Peilat pan glybu'r ymadrodd hwn a ddig allan yr Iesu ac eisteddodd ar yr orseddfainc yn y lle a elwyr y palmant ac yn Hebraeg i gabatha. A darpar wyl y pasg oedd hi ac ynghylch y chweched awr ac efe a ddywedodd wrth yr Iddewon, wele eich brenin. Eithir hwy a lefasant, ymaith ag ef, croeshoelia ef, Peilat a ddywedodd wrthynt. A croeshoelia fi eich brenin chwi ar archoffeiriaid a tebasant, nid oes i ni frenin, ond Cesar. Yna gan hynny efe a'i traddodes ef iddynt i'w groeshoelio, a hwy a gymerasant ar Iesu ac a'i dygasant ymaith, ac efe gan ddwyn ei groes, a ddaeth i le a elwyd lle'r benglog, ac elwyr yn Hebraeg Golgotha, lle croeshoeliasant ef, a dau eraill gydag ef, un o bob tŷ, a'r Iesu yn y canol. A Peilat ysgrifennodd deitl ac ei dododd ar y groes. A'r ysgrifen oedd Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Y teitl hwn gan hynny a ddarllenodd llawer o'r Iddewon, o blegyd agos i'r ddinas oedd y fan lle croeshoeliwyd yr Iesu, ac yr oedd wedi ei ysgrifennu yn Hebraeg, Groeg a Lladin. Yna archoffeiriaid yr Iddewon a ddywedasant wrth Peilat, nac ysgrifenna brenin yr Iddewon, eithyr dywedyd ohono ef, brenin yr Iddewon ydw fi. Peilat atebodd, yr hyn a ysgrifennais a ysgrifennais. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at yr adnod yn y darlleniad, adnod 19, yr efengyl yn ôl Ioan, y penod 19 ac adnod 19. A Peilat ysgrifennodd deitl ac ei dododd ar y groes, ar ysgrifen oedd, Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Nawr, cyn i ni ddod at yr adnod, pan i ni'n ystyried ein ffydd ni, does dim crefydd tebyg i'r ffydd Gristnogol. Does dim llyfr tebyg i'r Beibl.
Nid oes hanes tebyg i'r hanesion a geir yng Ngaer Duw. Trwy'r cyfan gwelir rhagluniaeth fawr y ne ar waith. O'r manylun lleiaf i'r digwyddiad mwyaf ysgytwol. Pob un, mae yna bwrpas, mae yna le, mae yna reswm. Ac i ni weld dro ar ôl tro wrth ddarllen Air Duw. Does dim gwallau, does dim nam, does dim camgymeriadau. Does dim byd i cael ei osod na heb fod na bwrpas, heb fod na reswm. Ac dwi am ddarllen yr emyn rhagluniaeth fawr y nef i ni. Cyn i ni ddod i'r darn yma ac i edrych yn fwy manwl, ond i ni trio cofio'r emyn yma trwy gydol y neges wrth i ni ystyried y darn yma, achos mae e mor wir, rhagluniaeth fawr y nef, mor rhyfedd yw. Esboniad helaeth hon o arfaith Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Hwna'n arbennig falle. Cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Popeth. Llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw. Mae'n tynnu yma i lawr yn codi draw. Trwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw, dyrchafu'n gyson mai, deyrnas ein Duw. Ei thwllwch didew sydd yn olau gwir. Ei dryswch mwyaf mai yn drefen glir. Hi ddaw a'i throion maith, yn fian oll i ben. Bydd syni wrth gofio'r rhain tu draw i'r llen. O, fe gewn ni wel cipolwg efallai ar ragluniaethau Duw ar waith yn yr adnodau byr yma. Ac felly hoffwn ni'n gyntaf edrych ar Crist y Brenin ac yna'n ail Crist Brenin teyrnas nefoedd ac yn olaf ac yn drydydd Crist fy Brenin. Wel, yn gyntaf, Crist y Brenin, adnod 17. Ac efe gan ddwyn ei groes a ddaeth i le a elwyd lle'r benglog ac elwyr yn Hebraeg Golgotha. O bu raid i Iesu Grist gario ei groes ei hun, a am wawd, am greu londeb. Does dim yn gyffred pa mor ofnadw oedd y peth. Mae'n anodd i ni ond diwe i ystyried yr holl y ddarlun ac yr holl erchylltra sydd o'n blaenau ni fan hyn. Ond mae yna wersi yn does. Pan ni'n meddwl yr hyn yr oedd yn barod ei ddioddef ei mwyn ni. Ac iddo fe wneud o'i wir fodd, o'i wir fodd. Fe ddath o'r nef lawr i'r ddeiar yn gwybod yr hyn oedd o'i flaenau. Ac yma nawr i ni'n edrych ar y pwrpas yr enedigedd i ni newydd bod yn ei gofio. Yr holl bwrpas yn ei oedd ei ddod tuag at y groes. Ac nawr i ni'n gweld yr agosau at y groes ac i ychwanegu at y gwawd y mae'n gorfod cario ei groes ei hun. Ond am arwydd oedd ar ostyngiad. I ni wedi gweld hynny trwy gydol i fywyd. O'i enedigedd y dar ostyngiad. I ni bod yn cofio am hyn yn ddiweddar. Y ffordd y ganwyd yr Iesu, a'r gwrthodiad oedd o'r cychwyn un, a'r amgylchiadau o amgylch yr enedigedd i fab Duw. Ac eto, dar ostyngiad yn yr enedigedd, ond yna trwy gydol ei weinidogedd a'i fywyd. Y bywyd syml yna, bywyd tlawd, bywyd llawn erledigaeth a gwrthodiad. A siomedigaethau. Am ddar ostyngiad yr oedd yn fodlon ei ddioddef. Ond yma, wrth fynd i'r groes yn sicr, dyma yw'r pinnacle. Ac wrth iddo ddod a ddiwedd ei gyfnod ar y ddeiar, i ni'n gweld y dar ostyngiad yma, yr holl boen, ystyried yr poen corfforol, y groes pigog yna, yr oedd yn sicr yn drwm, yn arw, ar gefn, ar ei gefn oedd yn weidlyd ac yn doredig. Mae tu hwnt i'n ymgyffred ni feddwl y boen oedd ei gefnau wedi ddioddef yn barod, a'r gwaed oedd yn llifo, nawr yn goffa gosod med mor drwm, o'r oedd yn arw. Ond hefyd, i ni'n gweld fan hyn yn ddiarwybod i'r Iddewon. Wrth iddynt fyny croeshoelio'r Iesu a mynd ag ef tu allan i glwyddi'r ddinas, i Golgotha, yr oeddent yn ddiarwybod yn ategu'r hyn a ddigwydd yn yr Hen Testament. Mae yn rhyfedd ond diwe, ond diwe ddim yn rhyfedd, mae i'w ddisgwyl achos ni'n gweld rhagluniaeth fawr y nef, mae'r cyfan, mae yna bwrpas, mae yna reswm, hyd yn oed yn goruwch llywodraethu dros bechodau pobl, dros cynllwynion yr Iddewon. Yr oedd yr Iddewon am ddod â fwy o wawd ar yr Iesu, ddim yn sylweddoli bod nhw'n ategu'r Hen Testament, Leviticus 16 adnod 27, a bystach y pech aberth, a bwch y pech aberth, yr rhai a dygwyd ei gwaed i wneithio'r cymod yn y cysgwr a ddwg un i'r tu allan i'r gwersyll.
a hwy a losgant ei crwynhwynt, a'i cnawd, a'i biswail, yn tân. Felly eithon nhw ar aber ddau losgi, tu allan i'r gwersyll. Ond nawr, tu allan i glwydi'r ddinas, yr offrymir yr aber mwyaf fuodd erioed dros bechod. Mab Duw ei hun, y Meseia ni'n gweld yn Hebreaid 13:12, oherwydd paham Iesu hefyd, fel y sancteiddiau'r bobl trwy ei waed ei hun, a ddioddefodd y tu allan i'r porth. Felly doedd yr Iddewon ddim yn sylweddoli beth o'n nhw'n wneud. Yn gwybod yr Hen Testament drwyddi draw, doedden nhw ddim yn sylweddoli yn ei gwylltineb, yn ei cysineb, yn ei caledwch ysbrydol, yn meddwl bod nhw'n ychwanegu gwawd ar hwn, a dirmig, ac yn gwneud pethau'n waith, ond ddim yn sylweddoli yr oedd hwn yn gyflawniad arall o'r hyn yr oedd yn digwydd yn yr Hen Testament. Ac yna ni'n gweld manylun arall. Rhoddwyd yr Iesu ar y groes rhwng dau leidr, a dwi'n digwydd lle croeshoeliasant ef, a dau eraill gyda ef, un o bob tŷ, a'r Iesu yn y canol. Yr hyn a wyddwn fod rheswm i bopeth, fod gan yr arglwydd ei gynllun, ei bwrpasau, yr oedd Peilat siŵr o fod a'i bwrpasau a bydden nhw wedi bod yn rhoi pechadurus, efallai am ei roi rhwng lladron, efallai fel sarhad, eisiau rhoi gwers bach i'r Iddewon, fel bod ei brenin ar groes rhwng lladron am sarhad. A bydde fe wedi meddwl, fydd hwn yn ei gwylltio nhw un o'n fwy. Ond yr hyn a wyddwn ni yw fod rhagluniad fawr yn wastad ar waith ym mhob manylun, a bod a falle wers fan hyn i ni eto. Yno, yr arglwydd yn ei ragluniaethau, yn caniatáu, yn peri, yn trefnu, a bydde'r Iesu'n cael ei groeshoelio ar y groes tu allan i glwydi'r ddinas, ond rhwng dau leidr llofrydd. Yno, yr oedd yr arglwydd yn atgoffa am rheswm y dath yr Iesu i'r byd. Lyc 5:32, ni ddeithim i alw rhai cyfiawn, ond pechaduriaid i ediferwch. O am atgof. Rhag ofn bod ni'n anghofio. I bwy y dath yr Iesu, at bwy dath i'r ddeiar yma. Ar gyfer pwy yma i'r ffydd Gristnogol. I fe i bobl dda, i bobl crefyddol, capelwyr sy'n gwybod yr ymynau a'r tonau, yn gwybod rhif y dôn hefyd, ac yn gwybod bob llinell, yr alto, yr soprano, y bas a'r tenor. I fe rheina, rai sydd falle yn gallu mynd i capel ar y sil, falle unwaith ar y sil, falle. I fe rai fel yna, pobl dda, pawb yn edrych lan at nhw'n cymdeithas, ac maen nhw'n teimlo eitha balch o'i hun. I fe rai fel yna, yr union rhywun fath ar Phariseiaid. Na, nid rhai cyfiawn. Ni ddeithim i alw rhai cyfiawn, ond pechaduriaid i edifeirwch. Rhai brwnt, rhai sy'n teimlo'i pechod. Fe gyflawnodd yr Iesu proffwydoliaeth arall, Eseia 53:12. Am hynny yr hana fydd o ran gyda llawer, ac efe ar ranna yr ysbail gyda'r cedir, am iddo dywallt ei enaid i farwolaeth, ac efe a gyfrifwyd gyda'r troseddwyr. Ac efe a ddig bechodau llaweroedd, ac ei reolodd dros y troseddwyr. Dyma oedd y pwrpas. Fe ddath yw gyfri gyda'r troseddwyr, gyda pechaduriaid. Felly, mae'n gwneud llawer o synwyr, ond yw bod yno ar y groes. Ac fel sarhad, yr oedd rhain yn edrych, drychwch yno fe, mae gyda pechaduriaid. Ond yr oedd ymhlith yr rhai y dath ei achub. Ac yn atgoffa, falle rhywun sydd yn gwrando, os ych chi'n teimlo'ch pechod, yna i chi y dath yr Iesu. Os ych chi'n teimlo bod chi wedi methu cadw'r safon. Mae'n rhyfedd ond diwe. Mae pobl yn beirniadu trwy'r amser. Chi'n sôn am bechod, chi'n sôn am safon, chi'n sôn rhoi disgwyliadau mawr. Ond dyma'r gobeith yw, bydd na rhywun yn gwrando yn sylweddoli nad ydyn ni wedi cadw at y disgwyliadau, nad ydyn ni dod yn agos at y safon y disgwyliadau. Bod ni yn methu trwy'r amser, ond bod hwn yn atgoffa ni, pechadur yw fenw, ni fedda fenw gwell. Ac os daw argyhoeddiad o bechod arnoch chi, o'r diwedd chi wedi dod i'r man, lle falle bod chi'n dod i ddeall ar y fengil. I ni gyd wedi dod yn ferog onion Duw. Ac fe gyfrifwyd ar Iesu gyda'r troseddwyr. Fe ddath ei fod gyda ni'n achub ni. Fe dywallodd ei waed mwyn golchi ni'n lan, mwyn iddo fe cael ei gosbi yn ein lle ni. Dyma oedd pwrpas i'w ddyfodiad. Fe ddath i achub pechaduriaid, a dyma oedd yr unig ffordd. Rhaid oedd cael y groes.
Os oes na neges yn cael ei ffregethu, a nad yw hwn yn flaenllaw, mae yna rhywbeth mawr o'i le. Os oes na gadael allan gwaed Iesu Grist, a croes Iesu Grist, a di gofaint y tad, yna beth yw'r efengil? Achos dyna yw canolbwynt yr efengil. Fe ath Iesu Grist i'r groes, fe gafodd ei ddirmygu, fe gafodd ei wawdio, fe nath y cysineb yma gorlifo tuag ato, ond roedd ei gyd yn rhan o'r cynllun. Fe ath allan tu allan i'r glwydi'r ddinas. Pam? Dyma oedd y cynllun. Gafodd ei rhoi rhwng lladron. Pam? Dyma oedd y cynllun. Mae'n cynrychioli pwy mae'n dod i achub. Fe ddath ei achub pechaduriaid. Rhaid oedd cael y groes. Lle talodd e'r pris am ein achubiaeth, am ein rhyddid. O ddechrau'r Beibl yn Genesis, proffwydwyd y byddai hyn yn digwydd. Yna Eseia yn proffwydo ymhlith llawer o'r proffwydi, pob un o'r proffwydi, a dyma'r cyflawniad. Dyma oedd y cynllun. A nid oedd yr Iddewon yn mynd i atal y manylun lleiaf rhag cael ei cyflawni. Ni fydda'r arglwydd yn caniatáu yr Iddewon i rwystro unrhyw ran, doedden nhw ddim yn sylweddoli hynny. Yn ei dallineb, yn ei cysineb, yn ei pechod, yn ei balchder. Fe nath yr arglwydd goruwch lywodraethu, mae'n tiwyd, mae rhagluniaeth fawr yn nef, mae tu hwnt i ni, ond yw e? Dydyn ni ddim yn gallu deall, ond ni'n gallu addoli. Doedd dim byd oedd yr efeinwyr, na peilat hyn dyn nhw. Doedd dim un o'r rhain, y cymeriadau yma yn yr digwyddiad hanesyddol yma. Doedd dim un o'n nhw yn gallu rhwystro cynllun Duw i achub dyn a 29 a pheilat a sgrifennodd deitl. Mae na neges fan hyn. A pheilat ysgrifennodd deitl ac ei dododd ar y groes a'r ysgrifen oedd dim beth oedd yr Iddewon eisiau, ond fe roddodd e fel an. Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. A phan welodd yr Iddewon y geiriad, a oedd mewn ieithoedd fel y gall pob un a gerdda heibio'r groes ei ddarllen ac yr oedd yn yr union fan ar lle byddai pobl yn dod at y clwydi ac yn dod i ddathlu y cyfnod y Pasg a cannoedd ar gannoedd y bobl yn dod heibio'r groes ac yn gweld y groes ac yn gallu darllen yr ieithoedd yna byddai'r mwyafrif llethol os nad pob un wedi llwyddo darllen un o'r ieithoedd. Ac fe welon nhw'r teitl. Fe wylltiodd yr Iddewon. Nid oedd e'n am ei alw'n frenin drostynt. Roedd nhw am cael geiriad gwahanol yn dweud mae dyna dywed Crist ei fod os oedd e'n mynd i fod yn unrhyw beth felly yn dangos beth o'n nhw'n dweud oedd y rhyfig. Ond oedden nhw ddim yn hapus gyda'r hyn a roddwyd. Ond gryndewch adnod 21. Yna archoffeiriaid yr Iddewon a ddywedasan oedd Peilat nac ysgrifenna brenin yr Iddewon. Eith dywedyd ohono ef, brenin yr Iddewon ydw fi. Dyna beth o'n nhw eisiau. Does dim byd wedi newid nag oes. Y cryfeddwyr dros y cynrifoedd. Sut y maent wedi mynnu newid disgwyliadau Crist drostynt. Doedd y Phariseiaid, doedd yr archoffeiriaid, doedd yr ysgrifenyddion, doedd rhain ddim eisiau'r Iesu cael y teitl o fod yn frenin drostynt. Yr rai crefyddol doedden nhw ddim eisiau hwn, roedden nhw eisiau dweud mae e'n dweud ei fod yn frenin. Doedden nhw ddim eisiau cael y teitl fod yr Iesu yn frenin drostynt. Doedden nhw ddim am ei gydnabod fel brenin, yn arglwydd ar ei bywydau. Ond nid yw hwn dal yn wir. Ond nid dyna'r broblem trwy'r amser. Dyw pobl heddi ddim yn licio bod neb yn dweud wrthyn nhw beth i wneud. Hwna jyst o ddydd i ddydd. Mewn bywyd o fewn cymdeithas, nid yw pobl yn hoffi unrhyw un i ddweud wrthoch chi beth i wneud. I ni'n ei weld e nawr, ond ydyn ni. Dyw pobl ddim yn licio bod llywodraeth yn dweud wrth rhywun beth i wneud. Dyw ddim yn licio bod athrawon yn dweud wrthoch chi beth i wneud. Dwi yn mynd i wneud beth dwi am wneud. Dyna beth mae dyn yn ei ddweud. Ac ni'n ei weld e'n rhemp trwy cymdeithas. Mae'n ofnadw. Mae'r peth yn mynd dros ben llestri, mae di mynd yn afiach o beth i weld cymdeithas ar lefel fel yna. Ddim yn fodlon i unrhyw un roi cyngor i dynoed. Ac os ych chi'n mynnu rhywbeth, yn sicr yn mynd hoffi. Ond ni'n ei weld yn yr eglwys, yn y capeli. Ni'n gweld e nawr. Byddwch chi'n meddwl ar ôl y blynyddoedd diwethaf yma, byddai'r pobl sy'n proffesu rhyw fath o grefydd wedi dod i weld rhywbeth, ond maen nhw'n bellach yn ei dallineb. Dyn nhw ddim yn licio neb yn rhoi disgwyliadau arnynt.
Peidiwch a disgwyl i fi ddod i'r cwrgwedd i bob wythnos. Peidiwch a disgwyl i fi roi 2 oedfa'r sil i ddod i dir arglwydd. Tair i oedfa Gymraeg. Na, mae hwnna'n ormod i ni eisiau amser i cael cysgu, gwylio'r gêm, mynd allan am wac, mynd gyda'r teulu, gallu chwarae gemau, ni eisiau hynny. Sneb yn mynd i ddweud wrthai, dydw i ddim yn Gristion achos dwi ddim yn gwneud hyn allan. Sneb yn licio awdurdod bellach nagos. Sneb yn licio neb yn dweud wrth unrhyw un beth i wneud. A pam yn dod i awdurdod gair Duw, ein ni'n ei weld eto, hyd yn oed ymhlith yr rhai sydd yn proffesu. Peidiad neb a dweud bod yr Iesu yn arglwydd arna i. Fe gai yn arglwydd, ond yn arglwydd dwi yn penderfynu iddo fe fod. Does dim byd wedi newid. Rhagrithwyr, Phariseaid. I ni'n ei weld yng Nghymru, ni'n ei weld ar draws y byd heddi yn dod ni. I ni'n ei weld yn fwy clir dros y 2 flynedd diwetha. Mae wedi dangos yn glir i ni ble mae llawer yn sefyll. Mae'n codi dychryn arnoch chi yn diwe. Dyw pobl ddim am awdurdod yr arglwydd ar eu bywydau nhw. A rhaid gofyn wedyn ni, odyn nhw wedi deall yr Iesu yn tywall ei waed ar y groes dros nhw y troseddwyr? Odyn nhw'n gweld, diolch i ti yr holl alluog Duw am yr efengil sanctaidd. Odyn nhw wedi deall hynny. Rhaid i ni ofyn y cwestiwn, achos mae'n ymddangos fel nad oes dealltwriaeth llwyr o hyn. Achos dyma fel roedd yr Iddewon yn bihafio. Roedden nhw wedi gwylltio. Dyw e ddim yn frenin arno ni. Ond yma i ni'n gweld rhagluniaeth fawr y nef unwaith eto. Gwrthododd Peilat newid y teitl. Newid y geiriad. Ychwanegu gair fan hyn fan draw. Adnod 22. Peilat atebodd yr hyn a ysgrifennais. A ysgrifennais. Fydde wedi gallu newid e. Y geiriad anghywir yn hyb ei elynion, ond hyn oedd mor wir yr oedd e yn frenin, ond oedd e brenin teyrnas Dduw, brenin teyrnas Nefo, teyrnas ysbrydol, ac felly roedd y teitl yn gywir. Mi roedd yr Iesu yn frenin, ond gwylltiodd hyn y bobl. Ac trwy'r rhagluniaethau Duw, gwrthododd Peilat newid y geiriad. Mae yna wersi fan hyn yn does. Gadewch i ni symud ymlaen yn ail. Crist, brenin, teyrnas nefoedd. Gwylltineb yr Iddewon, dyma gyhoeddwyd i bawb cael gweld, a Peilat ysgrifennodd deitl ac ei dododd ar y groes, ar ysgrifen oedd. Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Mor wir oedd hyn, ond roedd na fwy yn doedd. Mae e fwy na brenin yr Iddewon. Mae yna frenin teyrnas trygwyddol fan hyn. Dyma oedd yn cael ei groeshoelio. Enedigeth, dyma oedd y neges. Dyma oedd y neges drwy gydol yr ysgrythyr. Dywed yr angel Gabriel wrth Mair pan ni'n mynd nôl at yr enedigeth. I ni newydd dod o'r cyfnod yna. Lyc penod 1, adnod 32-33. Hwn fydd mawr ac a elwyr yn fab y goruchaf ac iddo rhydd yr arglwydd Dduw o'r seddfa ei dad Dafydd. Ac fe a deyrnasa ar di Jacob yn dragywydd ac ar ei frenhiniaeth. Ni byd diwedd. Dyna sut un oedd y brenin yma, brenin yr Iddewon, brenin y saint, yr holl alluog ar y groes. Dyma oedd yn frenin, ond mae'n fwy na brenin roedd nhw yn ei ystyried. Nid brenin deiarol yn unig oedd hwn, roedd yn frenin ysbrydol tragwyddol. Ac ar ôl ei eni, daeth y doethion o'r dwyren. Gwrandewch, Matthew 2, adnod 2, gan ddywedyd, pa le y mae'r hwnna anwyd yn frenin yr Iddewon, can eis gwelsom ei seren ef yn y dwyren, a deithom i'w addoli ef. Mwy na brenin deiarol yw hwn. Chi ddim fod i addoli brenhinoedd neu breninесau deiarol. Dydyn nhw ddim yn ddwyfol. Ond fe sylweddolodd y doethion, yr oedd hwn i'w addoli. A pan deithon nhw ar hyd y baban, fe sylweddolon nhw roedd presenoldeb yr arglwydd yno, ac fe blygon nhw ac fe addolasant yr oedd hwn yn frenin tregwyddol, a trwy gydol ei fywyd dangosodd yr hynydoedd, y Meseia, fe ddangosodd trwy gydol ei weinidogaeth, mae ef oedd mab Duw, fe brofodd yn ei wirthio fe dro ar ôl tro, a'r pwrpas y dath e. I ni'n gweld fan hyn, wythnos cyn ei ladd ar y groes. Beth i ni'n gweld? Am floeddio a geir gan y dorf yn ystod yr orymdaeth i Jerusalem. Ioan 12, adnod 13. A gymer asant gangau o'r palmwydd ac eithant allan i gyfarfod ag ef, ac elefasant Hosanna.
Hosanna bendigedig yw brenin Israel, yr hwn sydd yn dyfod yn enw yr arglwydd. Mi fydden yr rhai wedi deall, ond ni bydde. Mae brenin Israel oedd hwn, ac wedi dod o'r nefoedd, o'r arglwydd. Tristwch o'r mwyaf oedd y dallineb o'r mwyaf. I'r Iddewon ddisgwyl ei Meseia i fod yn frenin, ond nid un fel yr Iesu, o am ddallineb. Fel brenin y ganwyd yr Iesu. Fel brenin bu'r Iesu fyw. Fel brenin y croesoeliwyd ef, ac fel brenin y daw yn ôl rhyw ddydd. O, yr Iesu yn sicr yn frenin y brenhinoedd ac yn arglwydd yr arglwyddi. Ond ydych chi'n gallu gweld hynny? Ydych chi wedi cael cipolwg o hwn? Fyddwn ni byth yn ei ddeall yn llawn, tan ein bod ni yn rhagwyddoldeb yn cael pan bydd ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg ac yn cael ni weld wyneb yn wyneb. Ond mae'r arglwydd yn drigarog ac yn rhoi cipolwg i ni ac yn gadael i ni ddeall rhywfaint. Nid brenin dearol yw hwn, mae hwn yn frenin o dragwyddoldeb. Mae hwn wedi dod o'r nef i'r ddeiar i rhoi iachawdwriaeth, nid achubiaeth corfforol, tymhorol o ryw elyn fan hyn neu fan draw na. Mae'r achubiaeth yma'r Iesu'n rhoi yn achubiaeth yr enaid. Hi tragwyddoldeb, dyna beth ni'n sôn. Dyna'r pethau ni'n ei ddisgrifio fan hyn. Rhywbeth sydd yn para, hi tragwyddoldeb. Dyma'r pethau pwysica. Dyma'r pethau mwyaf pwysig allwch chi ystyried. Mae'r pethau eraill i gyd yn ddim byd o gymharu â hyn. Dyma yw'r materion holl bwysig. Materion yr enaid sydd yn byw hi tragwyddoldeb. Ac felly, ble mae'ch enaid chi'n mynd i dreulio tragwyddoldeb? Dyna'r cwestiwn. Dyna pam i chi'n mynd i gapel, i addoli'r un sydd yn rhoi achubiaeth tragwyddol i ni, ac i darganfod sut gellir cael yr achubiaeth yma, sut dath ei ni, ac i ni'n dysgu o'r enedigedd wirthiol yna. Dyna'r pwrpas gafodd ei eni yn berffaith, i ddod i'n cynrychioli ni, i ddod fel y Meseia, o Dduw, mab Duw ei hun, yn dod ac yn cyflawni'r cyfan oedd ei hangen, ac yn cyflawni'r holl proffidolaethau i'r manylun lleiaf. Pam? Mwyn mynd i'r groes. Ac yn ar y groes y mae brenin yr Iddewon, ond brenin y tragwyddol, teyrnas nefoedd, teyrnas Duw. Dyma i chi frenin y brenhinoedd, arglwydd yr arglwyddi. Wel, yn olaf ac yn drydydd, Crist fy mrenin. Wel, fe dywedodd J.C. Ryle am yr adnodau yma. Yr unig rai fydd yn ei weld, yn gweld yr Iesu hynny yw, yr unig rai fydd yn ei weld fel gwaredwr yn y dydd ola, fydd yr rhai a i fyddhaodd iddo fel brenin yn y byd hwn. Os yw hynny'n wir, mae yna broblem yn does na. Mae yna broblem achos ni'n byw mewn oes. Lle dyw hyd yn oed pobl sy'n proffesu Cristnogaeth efengylaeth hyd yn oed ddim yn licio neb. Ddim yn licio efengyl sydd yn rhoi disgwyliadau. Ddim yn licio efengyl sydd yn sôn am bechod ac yn sôn am ymwahanio'r byd. Ddim yn licio'r peth yna. Ddim am neb i fod yn arglwydd llwyr ar fy mywyd. I gyda fod yn arglwydd, allai addoli fe mewn cyneuon a falle roi dwylo i fyny a curo dwylo, mwynhau'r addoliad ac yn y blaen. Ac yna cario ymlaen gyda fy mywyd i rywsut, ond falle rhyw fath o safonau, ond ddim arglwydd llwyr. Dwi'n mynd i ddilyn, mae'r ysgrythyr mor hem, mae rhaid i ni addasu fe i fod mor modern mae'r bobl yma'n dweud. Ac felly ni'n cael neud rhai pethau heddi, lle falle dwi ddim cweit mor eglur blynyddoedd yn ôl, ond nid dyna'r oes i ni'n byw ynddo. Ond be mae Ryle yn dweud, a beth sy'n rhaid i ni ddweud heddi, achos dyma be mae gair Duw yn ei ddweud, yr unig rai fydd yn gweld yr Iesu fel gwaredwr yn y dydd olaf, fydd yr rhai, a i fyddhaodd iddo fel brenin yn y byd hwn. A fe ddwedodd J.C. Ryle, pryn yw yr rhai yn ôl rai. Yw y Cristnogion hynny sydd yn troedio yr un llwybr â Christ. Ychydig yw'r rhai sydd wedi llwyddiall. Mae'n codi dychryn ond yw e. Fe gariodd Iesu Grist ei groes ei hun. A dyna ddisgwylir i blant yr arglwydd ei wneud. I'r rhai sydd wedi dod at y groes. I'r rhai sydd wedi gweld hwn fel brenin. I'r rhai sydd wedi gweld ei pechod. I'r rhai yma. Dyma'r rhai. Yr rhai yma. Mathew 16 adnod 24 yna dywedodd yr Iesu wrth ei ddisgyblion. Os mynd neb ddyfod ar fy ôl i ymwaded ag ef ei hun a chyfoded ei groes
a chynlyned fi. Dyna'r disgwyliadau. Ond chi'n gwybod beth, mae'r un sydd wedi gweld i bechod am ddod at y groes yn y lle cyntaf. Achos dyna ble mae achubiaeth. Ac pan mae'n gweld yr Iesu, pan mae'n gweld yr hyn am nath yr Iesu drosto, mae'n gweld, helpla fi fod yr hyn dylsyn i fod fel tydyd y hun. Na bawn ni fel yr Iesu. Filipiaid 3:10, fel yr adnabyddwy ef a grym i atgyfodiad ef, a chymdeithas ei ddioddefiadau ef, gan fod wedi fy hyd ffurfio a'i farwolaeth ef. Ydy hyn i weld yn ein bywyd yn ni. Chos mae ei weld yn yr rhai sydd wedi cael argyhoeddiad o bechod, ac wedi dod at y groes, ac wedi derbyn y maddeuant a'r golchiad. Pan aeth Iesu Grist i Golgotha, tu allan i glwydi'r ddinas, onid dyna awna gwir saint. Onid oes na wers fyna? Ymwahanu o'r ddinas, tu allan i glwydi'r ddinas. Ymwahanu o'r byd, i ddioddef y gwawd, y dirmig, y gwarth. Onid yw'r camau cyntaf yna o difeirwch yn arwydd o hyn, bod gwaith yr arglwydd wedi digwydd, eich bod chi yn dod ac yn cyffesu, bod eich gweithredoedd chi yn ddiwerth yn fratiau bydron, ac eich chi'n dod at y groes, ac eich chi'n plygu, chi'n ostyngedig, eich chi'n galw am drigaredd, eich chi'n heb obaith yn y byd. Dyna'ch cyflwr chi. Ac eich chi'n gweld mae'ch unig obaith yw'r un sydd ar y groes gyda'i ddwylo pur ar led. A fod y gwaed sydd yn llifo, dyna'r unig ffordd gallwch chi cael eich golchi. Dim ond fe sydd yn gallu maddau i chi. Am eich methiant i gadw'r gyfraith, ac yna chi'n sylweddoli ei fod wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Ac yna yn eich brynt ni chi, a'ch noeth ni chi, ac eich chi yno, heb obaith yn y byd. A mae'r Iesu yn eich mynwesu ac yn rhoi ei berffeithrwydd, ei glogin o'i gyfiawnder drosto chi. Ac mae ei berffeithrwydd yn eich gorchuddio chi'n llwyr, felly ngolwg y tad i chi'n berffaith. Wrth gwrs i chi ddim yn berffaith, ond i chi'n berffaith yng Nghrist. Ac felly mae'r broses o ymwahanu o'r byd wedi hen ddechrau yn diwe. Mae'r edifeirwch yn arwydd o ymwahanu o'r byd, y mae troiwch pechod yn arwydd o ymwahanu o'r byd, ac yna pan i'ch chi'n derbyn o'r maddeuant, a'r golchiad, ac o'r gras. Dyna beth yw eich dymuniad chi bellach, i fod fel Iesu Grist, yn barod i sefyll ar ben eich hun, i fod yn barod i gael eich erlyd am eich athrawiaeth chi. Ac am eich bywyd fel Cristion. Chi'n fodlon am hyn. Pryn dywed rael eto yw'r rhain. Pryn yw'r rhain. Yr rhain yw'r rhai sydd wedi gweld mae ei pechod hwy a hoeliodd yr Iesu i'r groes. Rhain yw'r rhai sydd wedi gweld ei heiddiant a'i pechodau. Ei bod yn ysbrydol farw, chi wedi gweld hynny yn dydych chi. Chi wedi gweld eich bod chi yn gwynebu marwolaeth tregwyddol ac yn heiddi hynny. Chi ddim yn dadle amdano fe. Yr rhai yma yw'r rhai sydd wedi gweld cariad Crist yn gadael y nef i ddioddef ar y groes drostom. Dyma'r rhai. Dyma'r rhai mae'r ail yn sôn amdano, dyma'r rhai mae'r ysgrythyr yn sôn amdano. Ni'n gwybod bod yna lawer wedi dioddef yn gorfforol yn debyg i croeshoeliad yr Iesu. O ran yr elfen corfforol, ac eto gellir dadle'n sicr na. Fe ddioddefodd yr Iesu fwy o boen corfforol pan i'ch chi'n ystyried ei fod wedi gadael y nefoedd a pherffeithrwydd a gadael ei dad ac yn dod lawr i ddeiar fel hon ac yna i ddioddef y boen a'r atgasedd, a'r casineb, a'r gwylltineb, a'r hoelion, a'r gwaywffyn, a'r coron o ddrain. Wel, yn sicr i chi, dyna i chi ddioddef corfforol, ond wrth gwrs fe ddioddefodd fwy na hyn. Fe ddioddefodd cosb y tad am ein pechodau ni. Dim am ein pechodau fe, ond am ein pechodau ni. Gai ofyn, ydych chi wedi bod wrth droed y groes? Ydych chi wedi cyffesu eich pechodau? A yw yr Iesu yn waredwr i chi? A yw i waed ef? Achos ni'n gwybod hyn, yr sawl a ddaw ato, dan pwysau i ogrwydd pechod, y sawl a ddaw ato, nes bwriaf allan byth. Ni'n gwybod hynny, felly os ych chi wedi dod yn llwythog ac yn flinderog ac yn eog ac wedi plygu ac heb obaith ac chi wedi dod at droed y groes ac wedi galw o byd drigarog i'm, golcha fi'n lan, golcha fi'n wynach na'r eira.
Un peth i ni'n gwybod yw fe fydd maddeuant. Ac os ych chi wedi dod felly, os ych chi wedi dod i'r fan honno, fe fydd e wedi rhoi rhodd o ffydd i chi, achos dyna beth mae diaddo wneud. Fe fydd wedi rhoi ffydd i chi ymddiried eich enwaith, i fod wedi maddau chi. Ac os yw hwnna'n wir, yna dyma beth sy'n wir, mae e'n frenin drostoch chi hefyd, ac mae e'n arglwydd, fy arglwydd Iesu Grist. Ond dyna beth yw e, mae e'n frenin. Ac am ddod i gyfnod eto yn hanes yr eglwys, i ni cael gweld hyn, gwir droedigaethau, nid proffes wag bydol, ond i ni am weld gwir gwaith yr arglwydd, ac i weld gwirthiau yn digwydd o'n blaenau ni, ac i weld pobl yn dod o dywyllwch i oleini, i ddod o dan deyrnas yr un drwg, i deyrnas yr Iesu, y Meseia, mab Duw. Ac i ni ei alw fy ngwaredwr ond hefyd fy arglwydd. Ydych chi wedi bod at droed y groes? Wel, os nad ydych chi, dewch ato trai fod yn agos, trai fod ymwybyddiaeth o bresenoldeb yr arglwydd ganddo chi, dewch at y groes. A fydd dim gwrthodiad, fe fydd yn eich derbyn chi, mae wedi addo. Ac yna fydd yn waredwr ac yn frenin. A Ffeilat ysgrifenno deitl ac ei dododd ar y groes ar ysgrifen oedd, Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.